Kartoffilik eqqaasaq aamma assilisimavaa. Taakkua qaleriitissimapput. Ila aamma inuiaat ullorsiorlutik aajukkua. Una sumiinna. Savaateqarfiit sumiinneq tasiusaaq. Assilisat makku. Qanorooq. Assilisartup John Rasmussenip ukiut 50-it ingerlanerini assilisimasaasa ilaannarai. Nalunngilarput susoqalaanerit tamaasa assiliisartut. Malinnaarujussuartartut. Una aallakaatitassiaq assiliisartup John Rasmussenip assinik Narsami saqqummersitsinerani pisunik imaqartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Piareersaavutit. Assinik saqqummersitsineq Narsami tallimanngornermi aprilip qulingiluaani pivoq. Nakkarteqarsimanngikkaluarpoq kisianni allanik suliassaqarama. Kasper Zebulonsen piareersarfimmi ullaap tungaa assinik ikkussisoq ornippara. John Rasmussenip assit 40-t saqqummersissallugit aalajangersimavoq. Ilaatigut alutornaqaaq ima atuallitikkulluni takunikuunngisakka, sunaluunniit takunikuunngisakka. Aatsaat takiortulerlugit. Nivinngaqqaatoqatimi ilaasa ilisarisarpara, una aajuku uku aamma ila ilisarisarpara taakku nivinnga. Soorlu aamma uani takigaanni taakku ilisarisaqarsinnaasarput soorlu taamatut. Ikius arlaqarata nivinngaqqaatoqataasut. Aamma assit aamma amerlatigisut ataatikkut tassaniissaat nalugaluaratsigit. Ataasiinnaatikkaluaratsigit ima allunaasataasut, sunaaffa allunaasalerluni ateriunarneq marlunngorsinnaasut. Taamaalillutik nivinngaqqat ataasiakkaanngillat marlukkaarput. Torralluillugu. Soorlu una uani nalugaluarpoq puieriga ilisarineqartarpoq soorlu. Tupinnaqaaq takilaartarlugit. Makku kiinarput nalivak ilaatigut. Ilaatigut ilisarilaartarpakka. Kisianni soorunami aamma nittaaq marsiginnakku, apersiginnakku, kikkunuku, kikkunuku. Oqartarput ukua anisappoq, ukua anisappoq. Soorlu ukua pappiliortaatut takuneqarsinnaavoq. Immaqa pappiliortaat taamatut iluarsaanikuusimasai. Allartaa kisianni nivinngaqqaatut aana tapertertaa. Taava aamma oqaluffiup tallinikuugamik naakkallarmat ilanissaanut suliarinera. Igalugu sisamagaluarluta ilanikuuaa. Assilisaqartorujussuusimasoq. Qangaasoq taakku assilisimasaa. Assillu paasissutissartaat John Rasmussenip unnuaruulluni allattorsimasai paasissutissanik imaqarput. Soorlu Narsap oqaluffiata allineqarnera aamma allaqqavoq. Tassa oqaluffik, qanoq allisimasoq? 81-imi. 81-imi allisimaammat. Hanseeq savaatiginikuusimasami. Hanseeq savaatiginikuusimasaa allinnikuuvoq. Taava aamma una aappalaa. Aappalaa iloqariarlugu aappalaa aapparaarmi. Tassami kalaallisoorlugu aappalaagooq qallunaat aapparaarmi. Narsap katersugaassivia assinik saqqummersitsinermi aaqqissueqataavoq. Jesper Enevoldsen tikilluaqqusereermat kulturimut sunngiffimmi pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliap siulittaasua Benjamin Kielsen oqaaseqarpoq. Qujanaq Kuloq. Og så vil jeg gerne give ordet videre til Benjamin. Ja, siullermik tikilluaritsi. John Rasmussenip assigisaminnik saqqummersitsinissaanut. John, qujanarujussuaq ukiorpassuarni taamatut tunniusimallutit illoqarfittunnut aammalu ingammik Kommune Kujataani taamatut assigisarpassuarnik nunarsuarmioqatittut tunniutakkannut. Taamaalilluta nunarsuarmi ilisimaneqaatitit ilagivaat illit assigisarpassuatit. Taakkuupput aamma ukiorpassuarni nutaarsiassani assigiinngitsunilu illit nammineq aamma ukiut kingullerni nammineq hjemmesidenni Narsami ineriaatsip qanoq ingerlanera, ulluinnaat qanoq ingerlanera illit tassa takutittuartarpatit assigisat aallaavigalugu. Uku tunniussatit assigisarpassuatit isiginnaajunnaarlugit soorunami nammineq oqaluttuarput qanoruna illoqarfitsinni nuannersumik pisoqartarsimasoq, ilaatigut nuanniitsunik aamma illoqarfitsinni pisoqartarsimasoq. Aamma takuneqarsinnaasut ilagivaat tassa nunatsinni 100-liusut siullerpaaq aamma uani assimi takuneqarsinnaavoq. Tassa tamakkuupput pingaarutillit, ilaatigut immaqa puigiinnarneqartussaagaluit illit assiliisarnikkut tamakku ingerlaqqinnikuupput. Neriuppunga aamma ukiorpaaluit suli assiliisarnittut ingerlajumaartut. Taama qujanarujussuaq taamatut tunniussinnut. Jeg har lige en sidste ting. Som tak for det gode samarbejde og for billederne, så vil jeg meget gerne på museets vegne og på Kulturforvaltningens vegne have lov til at give dig den her bog, som er jo en anden slags billeder end dem, du tager, men De er udmærket, dem her. De er meget smukke. Ja. Jeg siger tak. Jamen, det var så lidt, og vi siger også mange tak, fordi at vi må få lov til at samarbejde med dig, og at du gerne vil donere dine billeder til os. Og hvis det interesserer folk, jeg har ikke plads til billeder derhjemme, så skal de ligge i sengen, så skal de ned og sove på sofaen. Så jeg donerer dem til museet. Mod de bliver bevaret som en udstilling. Og det skal vi sørge for, det bliver. Narsap katersugaassiviata pisortaata Jesper Enevoldsenip qujassuteqarluni assiliisartumut atuakkamik tunissuteqareermat assiliisartup John Rasmussenip assit uku saqqummersinneqartut Nanortalimmi Paamiunilu saqqummersinneqareerpata Narsami katersugaassiviup pissagai oqaatigaa. Jeg er født i København i 1945. John Rasmussen Københavnimi 1945-mi inuusoq ataatsimik aleqaqartoq arfinilinnut ataataasoq 1968-imi sanasutut suliartorluni Danmarkimiit Qaqortumut tikisinneqarpoq. 1970-imilu Narsami sanasumik pissarsiortoqartoq takugamiuk qinnuteqarami juulip qaammataani 1970-imi narsarmiunngorpoq. Narsamilu napparsimavissap suliarineqarnerani sanaqataalluni. John Rasmussen aperaara qanga assiliineq soqutigilersimaneraa. Det gjorde jeg i 1972, 71, vinteren 71-72. Meeraallungali assiliinermik soqutigisaqartuuvunga, kisianni 1971-imi ukiakkut 72-imilu ukiukkut pimoorussillunga assiliisarneq aallartippara. Assinik saqqummersitsilerami assilisarpassuani immikkoortiterlugit pisarsimavai. Da jeg begyndte at forberede udstillingen, der havde jeg lagt 590 billeder ud. Og så begyndte jeg at vælge ud. Og da jeg valgte ud, så valgte jeg ud igen. Og da jeg valgte dem ud, så begyndte jeg at skære kraftigt ned med en stor kniv. Saqqummersitsinissaq piareersarlugu aallartikkakku assit 590 piareeraluarpakka, taamaattorli ikiliseqattaareerlugit assit 40 saqqummersitassat piareerpakka. Og så endte jeg på 40 billeder. John Rasmussenip assiliineq inuussutissarsiutigilerpaa. Siullermik Narsaq Foto suleqataaffigaa. 1976-imilu namminersortunngorpoq. Han kom ikke for at besøge Erik Røde. Han kom for at se den første kirke på det amerikanske fastland. Men de havde møde, og han stod og snakkede latin eller græsk til ham, eller tyrkisk, eller hvad han nu har snakket. Og Erik, han stod, ap, ap, basuar, elana. Jeg kunne ikke lade være med at grine. Taava tamaasa allattorsimagami immaqa ullorsiutimini. Assilisaanik saqqummersitsisoqarmat Kalistat Lund takusaasunut ilaavoq. Nuanneq, assut alutornarpoq tassa. Massuma oqaluttuassartaa, ukiorpaalorujussuarni oqaluttuassartaa taamaalillugu saqqummersinneqarpoq. Assitigut oqaluttuat taakku takusinnaannguartigaa pitsaaq. Kusanartissaq assut aamma inuttai ilisarnarlutik periarami ilaatigut soorunami qanganngorarnikkut. Kisianni aamma ilaatigut nutarpasinnerusut, aamma piffissami kingusinnerusukkut assilineqarsimasai aamma ilaapput. Assut nuannerpoq. Torneqaat. Suna alutorsaatiginerivit takusanni? Nå, tassa tamaasa oqaluttuassartaa, massuma oqaluttuassartaa, ilaatigut qangaanerusoq, aamma soorlu umiarsuit 1942 juli 20-ni una ikkarlissimasoq ipiup eqqaani, aatsaat 2002-mi tassa ima tarrippoq, ukiut 60. Tamaani kikkut tamarmik senioqquttut. Takusarnikuuaat tassa. Tamakkuupput ilaatigut aamma soorlu makkua Qassiarsummi nalliuttorsiornerit ilaatigut aamma alutornarteqaat. Erik tamakkua aamma alianaateqaat assingi takullugit. Vivi Abelsenip assinik saqqummersitsineq aamma takusarpaa. Assiliisartullu illoqarfimmut qanoq pingaaruteqartiginera eqqarsaatigineq ajukkani eqqarsaatigaa. Tassa eqqarsaatigineq ajoraluarlugit taamatut saqqummeriarama assukuluup qanoq pingaartigisoq utersaarnarpoq. Puiguaannagassaagaluit eqqaasissutigeqqimmagit. Illit qanoq ilisarisimatigivit? Qanoq itsivigit? Inuk inissiarnertuuvoq. Ammasoq oqalukkusuttoq. Tassa aamma ilaqutartaarinikuugami suut pingaartittannguatsiarami. Johnny taava meeraasaallugu tamaani tassa assilisarluni aallartimmat ilisarisimaneqarluaqaa tamatsinninngaanniit. Aamma assorujussuaq pisuunnguallatsitsisimavoq maani Kujataani. Ej, kan I ikke lige rykke en lille smule? Ja, og så dig lidt også. Ja, så har jeg nogle billeder imellem. Pineringitsumik maani Narsami eqqaanilu. Taamatut oqaluttuassartanik asserparujorujussuarnik peqarami assut oqaluttuassat amerlapput assitut pigineqartut. Tassa sinaatigut qujassuteqarfigeqaarput Johnny. Tassa soorlu assit takullugit eqqaasanik utersaartarpugut, assit soorlu puiornikuusaagaluagut tassami eqqarsaatigalugu. Tassami eqqaaqittarparput pissutsit tamakkua pissutsit assigiinngitsut. Makkuuna aamma Kuannersuarni ila oqallisaasorujussuit piffissami kingullermi Kuannersuarni misissuisimanerit imaluunniit aatsitassanik misileraatissanik ujarassiorsimanerit tamakkua aamma tassa eqqaamanarput. Makkuuna aamma helikopteritortut ateriinnarnikut. Tassami tassani aamma taassuma timmisarsimassuutit. Ja, tassa taamaappoq. Unarpianngitsoq una uanga helikopteri taanna naammattuunngilaq, kisianni kingusinnerusukkut assingi. Tamakku suliffiguakka ukiup manna tikillugu. Imaluunniit Uuma qaangiuttut naanissaata tungaanut suliffiginikuuakka ukiarparujussuit. Ukiut 33. Yes, tassa isiginnaarneri ingerlateqqikkusukkit nuanneqaaq, qujan apersilaarsinnaagavit. Ja, qujan illillu. Taava aamma ukua immaqa tamarmik assinikuusaat uani aamma peeruttaarnikuupput. Anniitaagaluakkit, Larsikkit. Una dronning qanormaanna ateqarnera. Dronning Ingrid. Dronning Ingrid. Kissitaagaluaq titartagaanni aamma assilisaa. Torrattorujussuaq. Aana Malene Hornerudimik immaqa ilaa. Tassa pingaarutilinnik assiliisarpoq. Johnny. Qujanartortaqalerpoq peqqissuangaasiit kukkullunnga una. Paaviun una. Naamik. Qanoq taanerpaa paaviunngitsoq qanormaanna tamakku taagisoq. Pisko. Uanga tamakkuninnga qaamasaqarpiannginnama aamma. Naak John Rasmussenip assilisaminik saqqummersitsilerami assit 500 sinnerlugit piiareersimagaluarlugit 40 nammineq isumani naapertorlugu pingaartuusut oqaatigaa. Altså, det gamle Narsaq, det var jo med bygderne. Qangaanerusoq Kommune Kujalleqalinngikkallarmat Narsaq nunaqarfiilu Qassiarsuk Narsarsuaq Igalikulu ilannguppakka. Isumaqarpunga Hotel Narsarsuaq aamma takornariat assilissallugit soqutaavallaanngitsoq. Isumaqarpungalu pissutsit piviusut soorlu una timmisartorsuaq Kunuunnguaq siullerpaamik timmisartuusimmat minnerunngitsumik kingullerpaamik timmisartuusimmat uanga ilaaffigaara. Taakkulu saqqummersissallugit soqutiginarnerutippakka. Og så den sidste flyvning, hvor jeg selv var med. Nivinngarsinnaanani nivinngalerpara Narsaq Fabrikiata takuallanikuunerani 78-imi sunaaffa. Ilakakka. Assilisanik nivinngaanermi ikiortip Kasper Zebulonsenip Narsap Fabrikia 1978-imi ikuallammat pisoq eqqaamaqaa. Taamani Narsiluuniikkatta naligaluarakku pujortakigakku utimukapallu sakkortunermersuasi. Taava angerlarama sunaaffa eqqaakisatsinniikkama aamma fabrik. Taanersuusi taava uani taava pujorinnarmut angajoqqaarsiakkalu taamani aamma festaakkami. Suliffinnguakkulu ikuallattakigamik qissattartillu pipput. Ajoraluaqisimi. Uanga meeraagama ikuallanneq qanoq soorunami imaaterivara. Isigeqqajaavara ineqarnermi eqqaa aamma tupinnanngeqaara. Alutornaqutaa immaqa ineqarnermi eqqaa. Tamakku isigisorujussuuara malinnaaqataavunga ineqataagama soorunami. Assiliisartup namminersortup assiliissutini ilaanni iperarsinnaasarpaa. Taamaattoqartilluguli ilaanni tupinnarsinnaasunik pisoqariataartarpoq. Nogle gange. Problemet er, at nogle gange, når jeg har kamera med, så sker der ikke noget. Men når jeg ikke har det med, så sker der garanteret en hel masse spændende. Qinngarnartoq ilaanni unaasarpoq assiliissuteqarlunga anigaangama susoqarneq ajorpoq. Assiliissutigalu qimakkaangakku pissanganartumik pisoqariataartarpoq. Jeg kan huske en gang, at min nabo, han sagde, der er kommet en fiskekutter ind med alge. Aalisariut ullut arlaanni appanik pisaqarsimasoq tikissimammat sanilitta appanik aalleqqummanga oqarfigaara assiliissutiga aaqqaarniarlugu. Naaggaariarlunili appanik nunguusaannginninni aallipallaqquaanga. Da vi stod dernede og handle, der kom en af de her fårepramme med heste. Takananeeruttorluta savanik assartuut hestinik 25-nik uteqarluni tikippoq. Hestillu ikaarniartillutik immamut nakkakaapput. Uangalu assiliissuteqannginnama nunamiit isiginnaaginnarpakka. Og jeg stod fra siden af i fint solskinsvejr og kiggede. Og jeg havde ikke noget at fotografere med. Isiginnaakkat qanoq ippivat? Alianaateqaat tamakku utoqqaat maaneeqaalerluta puiukkatut ittunik alianaarfigerujussuarpakka. Tassa Rasmussen ukiut 50 matuma siorna assilisartakkanik ilaminni meeraaraanni. Oqartarnermut sinnerlugit piareersarsimallugit kisianni uku 40-unnaapput. Assiliisarsimaqaaq. Ja, nalunngilarput susoqalaarnerit tamaasa assiliisartut. Malinnaarujussuartartut. Una angallat sunaanersoq ilisarinngilara. Umiarsuaq una Hertha Mærsk savaateqarfiup Ipiutap ungasinngisaani sorsunnersuup nalaani ikkarlimmat Kalista Lundip angumminit Dolfimit oqaluttuassarsiani quiagalugu ima oqaluttuaraa. Una imaat. Taamanikkut ikkarlissimammat. Taava tassunga ukua inatsisit allassimanngitsut imaasimagami umiarsuaq qimanneqarpoq tassa kikkulluunniit iluatsissarsinnaasut taamatut. Taava tassa taamanikkunni umiasallit tamarmik tappavungaasimammata maanngaanniit iluatsissariartorlutik. Taava tassa juuli 20-ani 42-mi. Taava tamakku tassa suut tamaasa qinneri, suut igalaat aammalu tamakku peerneqarsinnaasut tamaasa piiarsimavaat. Taava maanngaanniit Narsami angerlaat. Sivitsortoq Qaqortumi ima niuertoq. Maanga ataatakka taamanikkut Kommunerådimi ilaasortaasimammata Kalle Palasilu. Naalakkiisimavoq iluatsissakkanngitsut tamaviisa katersussavaat. Aamma kikkut sunik tigusisimanersut aamma allattorneqassapput akissarsinneqarumaarmata. Taava sivitseriarmat tassa noqqaasalersimammat naataakka akissarsiassagut. Taamaaleriarmat Qaqortumi paasiniaasimapput. Kalle Palasikkut ataatalu. Naagga tamakku akissarsiassaat. Akisimanerulerpoq. Qujasariaqarpugut akiliisitaasannginnami. Jamen, jeg har fotograferet, siden jeg var en stor dreng. Men det har bare været nogle farvedias og sådan noget. For at kigge på. Jeg synes, det var sjovt at kunne lave et stykke håndværk ud af det og selv skabe sine billeder. Assilisartoq namminersortoq assilisami suliareqqinnissaat pingaaruteqarluinnartoq isumaqarpoq. At fotografere, det er et håndværk. Og der findes en masse dårlige håndværkere. Assilineq assassorneruvoq aamma sannarluttorpassuaqarpoq. Kisianni qalipaateqarnerat pissutigalugu nuannaraat nammineq atugassamut ajunngillat silatusaartumilli atorneqassagunik kusanarpallaaratik. Til privat brug er det udmærket. Men skal det bruges til noget fornuftigt, så er det ikke særlig pænt. Johnny maanna 75-inik ukioqarpoq assiliissutinilu atorluarsimasani suli atorluassaneraa apeqqutigaara. Mine ben, de kan ikke rigtig mere, så det bliver ikke ret længe, ikke ret lang tid mere. Nissuma malinnaaniarneri ajornarsinikuuvoq, taamaattumik assiliisarnerma aallutiinnarnissaa sivisuujunnaarpoq. Jeg føler mig stadigvæk ung indvendigt, men kroppen, den kan ikke rigtig følge med. Inuusuttutut suli misigisaraluarpunga, timmigali malinnaasinnaanngilaq. Niuma aqunniarneri ilaanni ajornalaartarpoq. Når jeg siger, det skal gå lige ud, så går det nogle gange til siden, og så falder jeg. Eqqarsaraangama siumuinnaq ingerlassallunga niua allamut sangusarpoq orlullungalu. Tassa utaqquliartornerup ilisarnaatai. Men det er noget, der følger med alderen. Assiliisartup Narsameersup John Rasmussenip ukiuni 50-ini assiliisarnini malunnartinniarlugu assilisartakkaminik saqqummersitsinera aasap ingerlanerani Nanortalimmut Paamiunullu ingerlaqqissaaq. Alutornaqaat.